Iye yandikhatha on my previous post ne, and andikho sure whether is it because ndithetha ngezibhamu ezikhulu na, i-AK-47 na okanye kwenzekani. Phantsi koba nditshile into yoba they were analyzing bephicotha umcimbi wezibhamu. Phantsi koba nditshile into yoba isibhamu esiyi-1 kuthethwa nge-20 murders, isibhamu esiyi-1 kuthethwe ngama-case o-attempted murder, sithetha ngo-cash and transit. Okay, bendiseyozama ukwenza umzekelo wenye yezinto esithi thina sisi-South Africans bazikhiphe besenza ubuqhophololo, bathi bona hayi ayobuqhophololo inoba ngamaphutha zi-mistake. Mamelani ke enye ye-mistakes zabo. Ithi lento xa bekhipha into efaka ama-cartridges, it means abana case. Why ndisisho njalo? Remember, xa bebanjwa otawu babanjwe nama-cartridges about 15 abawafake eplastikini esewesebenzile. Lama cartridges wabalinka to kwizibhamu, zibhamu ezo zalinkwa to kweza murders ezipha. The minute nikhipha ama-cartridges kwi-report, iyantenga i-case. Eyokuqala leyo. Sibuye kwi-mistake yesibini abathi i-mistake bona. Thina sazi into yoba bebenza ngamabomu, bebecinga bazaqhasha kanti abaqhashanga. Ithi lento xa kuthathwa lama cartridges efakwa kuma-ballistic esiwamini kwi-ballistic experts ne, athathwa afakwa kwi-plastic okuthiwa zi-evidence bag. Ziyabhalwa ezi-evidence bag, ibhalwe sometimes i-case number nani, but ukuba ibe lula for thina, andithi thina sifundanga sisazifundisa yonke lento. Iyabhalwa le plastic okanye ibhalwe fairs apha ngaphandle. So it means xa beyi-receive bona bezi-ballistic experts, it means ba-receive ama-cartridges eplastikini ka-fairs okanye ebhegini ka-fairs. Xa sebebhala ireport yabo bajike bangasabhali uba bafumene ebhegini ka-fairs, sebebhala uba bafumene ebhegini kaSibu. Xa sebethatha lo information besiya nayo ecourt, i-defense ingaliqhusha elotyala, ingaliwina elocala, bangaphuma beqhuma because izabaveza njengabantu i-prosecutors ne-investigators ezingasazi story sazo. Though they were talking numbers bona, they were talking case numbers. So i-mistakes abathi zi-mistakes, i-evidence bag ibhalwe 149 because i-case number yakhona iqala nge-149. But xa bebhala kwi-report yabo bona babhale 140. Xa bethatha lo information besiya pha ziya-contradictana because bazabuza mos-i-defense into yoba entleki lama cartridges niwathathe ebhegini ka-fairs okanye ebhegini kaSibu. Somehow ukhona unamanga. As a result, ingawikhina ntoni la case. So zinto zangamabomu bebezenzile bona pha. Bafethu ndizibuza ngalo mzuzu into yoba uTebu Othobejane ufila kanjani xa kuzathethwa eMadlanga kuthiwe nazi izibhamu ebeziphanse ukumbulala. Ifamily zo-Amandi zo Babita xa zibukela iMadlanga kuthiwa nazi izibhamu ezithatha imiphefumulo yabo, ndizibuza into yoba bafila njani. Namhlanje uKat ebe-appeara ecourt appeala for i-bail yakhe, and bendinayo into ethi ngahle uzayifumana the very same way uKat sakayifumene ngakhona, but ndinento ethi sebejonge kangaka ngamehlo, but because uyababona abantu ngathi banezibindi bengenazibindi, bese silindele lantoni ngemfefe zikaThixo akayifumenanga uKat i-bail yakhe was denied. There is so much crucial evidence here. And iyabalinka because these are ballistic experts coming up to say they are linked to case so bese abantu bamane bephuma ngama-bail. Does this mean indoba these sad things ezenzeka kwi-families zethu mazenzeke kwi-families zabo? Ndithetha ke ngoku nge-judicial, ndithetha ke ngoku ngo-president, ndithetha ke ngoku ngabantu abasibekela umthetho for them to realize the dangers we are living under as South Africans. Will they only act then? Ibuhlungu into abayenza eSouth Africa. Like ndithe xa ndizibona zibekwa ne
kwavela ndazibuza i-family members ezaziba abantwana babo ibile uBhabitha wabulawa egqiba drop umntanakhe esikolweni. Umntanakhe xa kebukela iMadlanga Commission ebona uba kuthiwa nazi izibhamu ezabulala umamakho, ufila njani? Bafethu sicela bacinge ngenye indlela, sicela batshintshe ukwenza, because kona if they gonna continue benza ngendlela, eventually it will hit home. And kuyawuba nzima into yoba sibathethelele sibalwele. Gun 2, gun 3. So gun 1 is the 9mm Taurus seized in Bramley. Is that correct? That is correct, Commissioners. Gun 2 is the AK-47 seized in Bramley. That is correct, Commissioner. Gun 3 is the CZ pistol seized in Bramley. That is correct, Commissioner. And gun 5 is, I think it's the Sauer 9mm seized at Bramley. That is correct, Commissioner. Gun 4 relates to a different case that has a lot of overlaps, but let's ignore gun 4 for present purposes. So, using the references to gun 1, gun 2, gun 3, and gun 5, can you just describe, can you just repeat your description again? Commissioners, as I was stating here, the gun 1, which was recovered from the Bramley cases, is linked to the only case which I can mention here is the Santen case 437 of 10/2020 murder. In fact, that's an error in the infographic because it's attempted murder. Yeah. Brigadier, I'm sorry about that. That is the attempted murder of yes. Ms. Topojani. Yes, yes. So, one of the Bramley guns can be positively linked to that attempted murder. It can also be linked, apart from that attempted murder, to another 18 different crime scenes apart from Bramley or Vereniging themselves. That is correct, Commissioners. So this single gun has been used, according to what your ABIS system has shown, in 19 different murders or attempted murders, and plus the murder in Vereniging. 20 different murders or attempted murders that this one gun is linked to.